жaqat qoyal bishunca цикун ургал сунде бугил абунани ургал бугу улуқабазу шагуругу абнишлер Дагыстаналда Саид Афандияс Қуддиса сирру жиддир замана тлақ путақалда имер абулан абхалага ралхадашу мисал бугила Дагыстаналу Олла гудуйнал балан бугила Дагыстаналде ханиб питна хабизи qaриун ханиб рағытлел көзи qaриун хел имер жөтлу халбихана ниле дарак алда бугу синги дин хуртлоқ кун ханиб питна хабизи халбихана жокечо хаду синги нилер Дагыстан бугилуха батибат иял мацазул нация би'мирабак хеб хуртлоқ кун халбихана жокечо жaqat цуги бат иял қайда халбихуле бугу улуқ хаби хозаризи улуқ хаби хараме хар жамаат хойб халиб жубугу цухугу цо наркотик алгуру кина гура хан халбихуле бугу хабизи дица собак алдаги бачум қона ашу мисал дида халиб дунго адняу имамас абру жубугу хаб жиндиргу агаро че сукару дицани хаб рехсе хабизи ликафн бихан дида ламбук ина хакинам нилер Дагыстаналда халти унебуги бали хеб улуқ хаби хозаризи дида ус абна шу бицела халқ араб алды шойзабила агари аданигила гой югуна неги бицела кисакебугу кантунрук ина нилгойла абан гойгу маарулай Рускун данделуникунигу хай улуқана ясха сингсупуана qoyal Руса сулгун итина гуру қоб хабар караме хал руқосат аунигу ай кудия хабар комуқуне чуазул алли под шулар гойкунигу хабалараме хал аунигу руқоса коду бе хабар шуне чу кинц эханеги шипс эханеги ан жугу хава сукуну кутакалда со лебаловчи хаб жaqasib техника телефонал синге хат заризе хакер адне чук анлаго оса скиннагу олу сообщение бе киннагу переписка бе киннагу балахон бугу ятунигу питералда ханже асул ахирисе обаба тарап переписка беругу асул питералда юге адна асулгун дуй аданал халебугу асуқе мун жинди хани яча нилер законал ге хебичалресул нилит ина чагиругу синге قادر حكومة تلدي أن دوباق نلتقي تصديق أبلورو قودية غير عن دير هني تجي يجا أبون قالوا بقول أسوقي تو بيتر هذا ياسر حاصل شيء بأطل كارب دي دوس أبرج محكم كرك أضيع وكين سبق أربعة لخم فالحاصل يجي دوس أيش يشري يجي أصل دويش يشري عليه هذا بولي بركها نلتقي معروض هنجي نجودا خالصن باتلا انستغرام ابراجو بugün nilер اب انستغرامда замазамасын ракунач нургу ясал плана яст аана абын улуханал ясал олар кунургу хиджаб каралги чанги батибат ялгир кунургу ясал гол ясал кунургу гологодин таара чай просто адинку синги хвара чай гуру гологодин таун ара чай الكوتاكا قودية قوة رخوم وجا داغستان ده كين خزابون جهني علوقة بخزاريزي هل خير دينا الوات سيدين ودينا الشريات صال نيتر تيما زخادو كان سوتش إذا بذكر قاعدة بوا إذا كان بذكر بحال بوا أباسني حال بوا على علوقة بازو حساب برما نجلس إمام زبادو بيكرو أبون أغلو خبر كان أبنا سواي شباك ناركوتيكاز أصلا قناعة كروسو باتيج غل تشيت أجو يا جاني يكون يجد أد كون هل تنجيبك على أسكو تصدر بروكا